Bon tardi, pueblo di Dios. Dios bendishoná boso tur den nòmber di nos Kristu Hesus. Nos ta akinan riba e altar di nos Iglesia Universal, un minüt pasá di 12 ora di atardi, i nos ta akinan pa sigui nos orashon. Orashon pa Dios wak nos, pa Dios pordoná nos i pa Dios ekstendé su man poderoso riba nos tur. Ainda nos ta sigui apoyá riba e Palabra di Dios, e Skritura di e nos nos Dios. Di Dos Krónikanan kapítulo 7, versíkulo 14 ta bisa asina, Si mi pueblo, ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, humiyá nan mes i hasi orashon i buska mi kara i bira for di nan mal kamindanan, e ora ei lo mi tendé for di shelu i lo pordoná nan piká i kura nan tera. Awe ta awor aki ta e di tres orashon ku nos ta bai hasi, Buska Dios. E úniko arma ku Dios a duna nos ta nos fe, tantu pa nos lucha kontra un problema tambe pa nos protehá nos bida di e ataka di Satanas. Anto, awor aki nos ta bai pidi yudansa na Dios, anto mi ke pidi bo pa bo uní bo fe huntu ku nos Pasobra for di altar Dios ta bai duna nos e kontesta. Amén. Sera bo wowo. O Dios i Tata, den e nomber di nos Cristo Jesus, nos tin e fe, mi Señor, e fe ku no ta bin di nos mes, e fe ku ta bin for di Señor, di bo Palabra, Señor. Pasobra sin fe ta imposibel pa nos agradá bo. P'esei, mi Dios, for di altar, mi ta, mi Dios, sklama na bo, mi ta pidi bo, mi Señor, wak nos, mi Señor, ku wowo di kompashon i miserikòrdia, pasobra nos tin piká, nos tin eror, nos tin fayo, Señor, i e úniko ku por juda nos ta abo, mi Tata. Anto mi Señor habri e shelu awor aki pa skucha mi Tata kada orashon. No ta ami so mi Señor, tin un pueblo aki na Boneiru i rond mundu tambe Señor ku no ta mi da mi Dios asepta e doló i e sufrimentu i nos ta den un lucha, un guera spiritual, un guera ku nos wowo no por mira mi Tata. Pero mi Señor, hopi hende ta sinti e guera pasobra e enfermedad aki, Señor, cu a plama riba mundo, rond mundo, y principalmente a yega aki na Boneiru, nos no ta acepta. Señor, a bisa na Bo Palabra, mi Señor, loke nos, mi Tata, mara aki riba tera, Señor, tambe ta mara den shelu. Mi ke pidi Bo pa e Señor mara i reprendé tur spiritunan di enfermedat ku ta aki na Boneiru, e vírus ei di korona, mi Señor, koronavírus, sea kimá awor. Manda angelnan, mi Señor, ku spada di kandela pa kuminsá da deshasí e obra di diabel ki ta for di Boneiru, e enfermedat ei. Sali awor, spiritu di Satanás, sali awor for di akinan, sali awor for di Boneiru, awor mes, mi Señor, manda bo poder, mi Tata, riba Boneiru, pa norte, pa sùit, riba abou, Señor, spiritu di enfermedad, sali for di Boneiru, laga los, laga e bida di hende kurpa, pasobra e poder di Dios ta reprendí awor e spiritu di enfermedad, spiritu di depreshon, spiritu di destrukshon di famia, di matrimonio, sea kimá spiritu malu, sali awor for di Boneiru. O Dios, manda bo poder, mi Tata, den e hospital. hospital awor, touch e curpa di cada hende, mi Tata, cu ta malo, mi Señor, ayanan, hendenan cu a wordo contagia, sea mi Dios awor liber di enfermedad, oh mi Dios, haci e hendenan ey ser cura, ricibi e sanidad, mi Tata, e hendenan cu no ta na hospital, ta na cas, tambe cu bo poder por yega na unda nan ta. Mi Señor, mi ke mi Tata pidi den e fabor di e gobernantenan di Boneiru, Señor. Mi Tata duna nan forsa, sabiduria pa nan por kana bon, pa nan por tuma desishonnan bon. Mesun manera mi ta pidi den e fabor di tur hende ku no ta na casa, ku ta trahando, Señor, pa Boneiru kana mas mihó, kana bon. Mi Tata bendishoná e polisnan, Doktornan, enfermeronan, hendenan ku ta na kuida di krèsh, mi tata di e mucha chikitu, kuida mi Señor nos grandinan na Boneiru, hendenan ku ta vulnerabel, mi tata den su salú, mi Dios duna nan protekshon i forsa. Mi ta pidi bo Señor, pone bo man riba Boneiru awor aki, aseptá mi orashon i e orashon di tur e pastornan, mi Tata. Bendishoná mi Señor nos isla, duna liberashon, sanidad. Na unda mi Tata non tabata tin pas, e pas por yega awor aki. Ta esei mi ta pidi bo, Señor, tene misericordia di nos tur. Nos tin defecto, picá, pero nos ta apoyá riba bo misericordia. Tene misericordia di cada persona. Asi mi Tata, e dianan cu ta bini, Señor, mi Tata, e number di hende contagiá baha, Señor. Asi mi Tata, bo poder yega na Boneiru. Esei mi ta pidi bo, bendishoná e pueblo di Iglesia Universal, bendishoná te hendenan ku ta di otro iglesia, otro religion, bendishoná nan tur, Señor, pasobra esnan ku ta kere mester di judansa, mester di bo. Bendishoná e obreronan di bo iglesia, bendishoná e disipelnan, e Caleb, nos grandinan di iglesia, muchanan chikitu, mi Tata, Bendishoná, Señor, grupo hoven, asina mi ta entregá nos orashon den bo man. Aseptá mi ayuno ku mi ta entregá den bo man. Mi a habri ayuno na mar di mardugá i mi ta entregá den bo man e ayuno. Mi ke yama bo danki pasobra te akinan, Señor, a juda nos. Mi Tata, den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu, mi ta entregá e orashon akí den bo man. Amén i danki Hesus. Amén. Sea bendishoná. E poder di Dios ta yega einan kaminda bo ta i risibí forsa i sanidat. Amén. Sigui firme den e fe. No hala atras, pasobra Dios ta e refugio di esnan ku ta busk'é i nos ta buska di dje. Dios bendishoná bo. Felis atardi.